masuk ruang Maha Kudus dengan darah anak domba. Ku masuk dengan hati tulus menyembah yang Maha Kudus. Ku menyembahmu, ku sembahmu, ku menyembahmu, ku sembahmu, sebab namamu Tuhan, sebab namamu kudus, Tuhan. Ku menyembahmu, ku sembahmu, ku menyembahmu, ku sembahmu, sebab namamu kudus, Tuhan, sebab namamu kudus, Tuhan, sebab namamu kudus, Tuhan. Ku masuk ruang Maha Kudus dengan darah anak domba. Ku masuk dengan hati tulus menyembah yang Maha Kudus. Ku menyembahmu, ku sembahmu, ku menyembahmu, ku sembahmu, sebab namamu kudus, Tuhan, sebab namamu kudus.
Selamat hari Minggu ma dihita salutna. Guarni minggu ta sadarion ima minggu kuasi modogeniti. Songon pos-poso na imbaru tubuh. Topik hamubaon di bagasan Yesus. Marene mahita tapuji madebata sian buku ende nomor 10 ayat 1 ayat 2. Marhiti-hiti gua ni debata ama, dohot gua ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gua ni ton di perbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Hisapan mahamu songon poso-poso nai baru tubui, disusuna denggan naso mangatsi, asalam ganda hamu marhiti siani, molo tungnunga didai hamu basa ni Tuhani. Puji hamuma debata hagugutai, walaupun hamuma debata nisi Jakub. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ali Tuhan debata para si rohana sumurung. Idok hatam do. Ikon manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asa rap hami dohot ibana Tuha sangapon. Sai paroahai mahami, asa uduk hami tulomo ni roham, jala hot hami dihaporseon nature, asa toktong makirim dihaheon, do dihasangapon sugut silehononmu tu akana porsia diho. Amen. Marende mahita sian buku ende nomor 214 ayat 1 dohot tulu. Sonam di lampu Yesus,
tatangihon ma sikat ni patik ni debata di minggu ta sadarion imas yang 1 Petrus sada ayat 22 saat 20. Payas hamu marohamuna mar panguloyon di hasitongan mangyahi haholongan naso marlaok di dongan asa masih haholongan situtu hamu sian nasaroha ainunga mangulahi tubuh hamu dada sian boni na olo base-basean sian nama notong do binaheni hata na mangulu jalan namiani na sian debata atong rap mangidugogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon na hombar tu patik me amen. Marende mahita sian buku endem nomor 178 ayat 2 1 ayat 3. Yesus untuk khotbah amahe mamuna sopaha asesa omarulus Tatoboti madosata matang yang mahita. Ali Tuhan debata parguguna suatu dosan jala ama para siroha. Dang lomor hami dahamatian ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadik kondalanna. Asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani umbain hupangido hami. Saya sundati matur torum asa una mengunai betu hami saya sesa sudedo sanami asa mangulu hami di bagasan asini roham saya pargugui mahami asa margugu hami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tabegema hata baga-baga taringo tuhasani dosa. Songon sitong na mangulu au, nina Tuhan Jehovah,
Tungna solomo doro hakku mida hamatian ni parjahat. Nalomo doro hakku mida hamumulak ni parjahati. Tuma di kondalanna. Asa mangulu ibana. Hasanga pun mau didebatana di ginjang. Ngarene mahita sian buku ende nomor 110 ayat 2 Meda Jesus na berju Atu pahon hangoluan Tiana rihamagoan Unsalu tosake Dole sesa Jesus Tatang yaon ma turpuk epistel di mingguta sadarion natar surat sian pesalmen 27 ayat 24 ayat 40 tajama maresponsoria. Haposi majahoba jala payut ihud dalan nai jadi patimbulon namaho tumean tanoi idayodonmu ma hasi siap ni akka parjahat. Jadi mamulus meba HP dang disibe pola do hululu ibana HP dang Jepang alai saya siap do sogot aka pangalosi sudena pinopar ni aka parjahat pe siap do ditupak jala di palua Jehovah do nasida di palua do nasida sian aka parjati jala ditupahi nasida aimar parhaposan tu ibana do nasida ima saatna martua makana tu mangion hatani dewata jala no piopsa amen. Marende sian buku ende nomor 770 ayat 1.2.
adidakon maha porsetai, songon na hitadikoni jongatta sa porsian di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di dibata Jehovah, idu ama pargubuna suatu dosa, na tumopalangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak dibata Jehovah nasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sianton di porbadia, andorang soha bubuhan, ido tuhata, natumon na birnit, di pengamuni silatus, nama tertapaja do ibana di haupinar sila, na tua tu banua toru lungitanong, na mula mangulu di ari patuluho, nama naik tu surgu, lahundul di siam ni debata Jehovah, amanai parguguna suatu besani, di sima ibana pai mamulak suku di tanoon, mangumi halak na mauludot na mate. Ao porsia di ton di porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hotopani halak Kristen akan na badia. Do dihasani dosa, do dihatai na mandok, mulak mengulus soko dagini halak naung mate, do dihangulon na sora sudah. Amin. Ting-ting namasa di Huriata di mingguon 24 April 2022 na parjolo ruas natabba tajalo do gabi ruas ni Huriata ima keluarga tuendi Marian Siagian inang Winda Oktoria Burutapu Bolon nasida majalo pasu-pasu pabagasson di Huria Ajibata Resort Ajibata na di hari Senin 20 Februari 2022 inganan nasida Jalan Sepakat Onom RT 04 RW 01 nomor 20 A Kelurahan Cilangkap Manang Wik 2 Welis Saprianus Manik Inang Sanita Ruth Pilinda Bursinaga nasida majalo pasu-pasu pagagasson di Huriata na di hari Sabtu 8 Mei 2021 inganan nasida di Jalan Salamun 2 nomor 51 RT 07 RW 07 Kelurahan Cilangkap Wik 2 Nathanael Pandapotan Manulang ST inang Nopriani Tria Paratiwi Borsiaturi ST MBA nasida majalo pasu-pasu pagagasson di Huriata na di hari Sabtu 10 Maret 2022 inganan nasida Jalan Dalang nomor 20 Sia RT 012 RW 05 Kelurahan Munjul Manang Witolu napaduahon nanang marbagas ting-ting parjolo nang majalo pasu-pasu pabagasson ma David Yakob Maruli Hutapea SH anak Nyamatta Tigor Parulian Hutapea SH tubuni inatta Dr. Lydia Maria Maniur Bursimamora ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Pondok Ranggon RT 007 RW 001 nomor 54 Kelurahan Pondok Ranggon Manang Pik 2 Dohot Orwana Gebi Grace Gabe Boru Sibolon SPC Boru Nyamatta Eston Paulinus Sibolon Nahinan Tubuni Inatta Dermawan Roswita Boru Pangaribuan ruas ni Gereja Kristen Indonesia Cinere Sian Huta Jalan Kintamani 10 Blok 05 Strip 7 Geraha Cinere pamasuk-masuon di Patupa hari Sabtu 7 Mei 2022 di HKBP Cibubur Resort Cibubur ting-ting paduahon nang majalo pasu-pasu pabagasson ma ongun pren riser silalahi anak Nyamatta Mitar Halomoan silalahi nahinan tubuninata Dahlia Bursaragi Turnip ruas ni HKBP Pajak Baru Resort Belawan Baru Sian Huta Jalan Bawal Pajak Baru Belawan nomor 67 Medan Dohot Oranda Dewi Ruth Damayanti Boru Pangaribuan Boru Nyamatta Rasimawan Pangaribuan nahinan tubuni inatta Lamtiarma Boru Hutagalung nahinan Situa Netionar
Burhuta Galung, ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Pembangunan RT 0 Sada RW 06 nomor 60 lapangan tembak Manang Wik 5 Pamasumasuon di Patupa hari Jumat 20 April 2022 di HKBP Pajak Baru Resort Belawan Baru Ting Paduahon Neng Majalo Pasupa Gason ma Don ni Nenggolan anak nyamatta apat Nenggolan nahinan tubuh ni inatta main na burta pubolon nahinan ruas ni HKBP Sarudik Resort Sarudik Distrik Sia Sibolga Tapanuli Tengah Nias Sian Huta Rawang Sada Asrama Habil Sarudik Sibolga Dohot Oranda Maria Magdalena Kristina Burumanik ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Buru Nyamatta Banyara Manik Tubuni Inatta Mintaria Buru Sihite Sian Huta Jalan Sepakat Sada nomor 20 RT 0 Sada RW 0 Sada Kelurahan Cilangkap Kecamatan Cipayung Wik 2 Pamasumasuon di Patupa hari Sabtu 30 April 2022 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 10 WIB napatuluhon ruas Namar Sahid taboma di Tangyangta ruas ni Huriatta na di Bagasan Parsahiton Sada Pabio Simajutak Wik Sada pemulihan di rumah 2 Nyonya FW Sitijak Buru Sitopul Wik Tolu RSPAD napatuluhon Nyonya Tabunan Bursiahaan Opu Debora Wik Tolu Rumah Sakit Darmais 4 Amanggundo Wik Tolu di Rumah Sakit Keramat Jati 5 Theodora Jepanya Burhuta Suhid Wik 5 RSUD Ciracas 6 Marcelo Klose Huta Suhid Wik 5 di RSUD Ciracas 7 Amangge Manurung Wik 5 pemulihan di rumah 8 Pelita Stepani Boru Hariaja Wik 7 RSUD Ciracas Sia Nyonya Penjahitan Burhuta Barat Wik Sia pemulihan di rumah Nyonya Kalpin Manurung Burusi Hoping Wik Sapulsada di Rumah Sakit Polri Napapaton Papungu Pilihan Sadarion Papungu Pilihan Dohita bahan pilihan dana pensiun HKBP Manang gerakan Rp1.000 Napalimahon Dewan Koinonia Seksi Sekolah Minggu Sadarion Ima Puncak Parheheon Sekolah Minggu HKBP Resort Cibubur di pasar do permingguan di pukul 7 WIB kegiatan nasida Ima lomba mewarnai maringanan di GSM Gloria Lantisada dumutusi pinangidoma tunamabuan kendaraan bermotor dilarang parkir jolo di Jolo ni gereja mulai pukul 8.30 sahatu sia 30 WIB para remaja hari Minggu 8 Mei sahatu Senin sia Mei 2022 patupau dua acara pasca para remaja di Grand City Bintaro Jakarta Selatan remaja Dohot Naposobulung dalam rangka merayakan pasca remaja dan Naposobulung HKBP Resort Cibubur kami menerima sumbangan berupa bahan-bahan pokok beras minyak gula peralatan mandi dikumpulkan pada 21 sampai 28 April 2022 di Sekretariat RN HKBP Cibubur tamulai pukul 1 persembahan kasih nomor rekening dapat dibaca di warta jemaat dan informasi lainnya napaonopon situa pensiun hari Minggu 8 Mei 2022 di permingguan pukul 10 WIB ima acara pabor haton amang situa perlindungan lubat tobing sian wikwalu memasuki masa pensiun ala nonggok umur nasida 65 tahun na di tanggal 2 Mei 2022 laos Papungu Pilihan Dohita ditulu hali permingguan aka titing namangihut soani matiting na masa di Bagasan Mingkut Tasadarion aka titing namangihut buhi mata jaha na adong di warta jemaat tuhat tama nama masu-masu hita saluhutna butima
Asama
Marendema itasian buku ende nomor 232 ayat sada tudutna hut abul pelian sada A sada B. Kasihat Tuhan Yesus, bagasan rohani, sama ima Yesus, bege panutup lain, siap Tuhan Yesus, jakon itu rohani, mengerti parasian, satu jolosan. Hari buronlah di tanah, saringgas di jakon hal. Mari suang Tuhan Yesus, sai dihagali son ho. Siap Tuhan Yesus, jakon itu rohame, nongatiki parasian, satu jolo satu. Salia leleng mari, laso putus rohani, unang toison hutung capu, iki parasiane, siap Tuhan Yesus, jakon itu rohame, mengerti parasian, satu jolo satu.
Tuhan Yesus, ku bagasan rohambi, sama imai Yesus, mekepan untuk lain, sama siap Tuhan Yesus, jakon itu rohame, nobatiki parasia, sotondolo satuin, hari bulan saringas di jakong mari suang Tuhan Yesus, sadi hagarison ho, sapa siap Tuhan Yesus, jakon itu rohame, damene di batana sumurung siang saluhut roha, imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Hamu nama nami na nami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, turpuk dihita di Minggu Quasimodo Geneti, di bagasan Tikion, ima sian buku ulau ni apostel Bidusia ayat sada saat rodi ayat onom. Ulau ni apostel Bidusia ayat sada saat rodi ayat onom. Hujahaho matuhita tapayutit madibagasan ruhata songonon matar surat disi. Hamumuba disi Saulus. Alai saya tong dope diodapon si Saulus asup-asup doh pamunuon dopak sisian ni Tuhani. Ditobot ma si Tuhan malimi mangidu surat mandapoton aka perguruan na di huta Damaskus asa ihotonna jala buanon na tu Jerusalem bawa nang boru-boru pe nasa na jupangsa akan mangihuton ugamai. Alai uju di tongadalan di bana mardonokon huta Damaskus topuma sumilam sodang sian gijang humaliang ibana. Jadi tinggang maibana tutano dungi dibegema suara nama dok tu ibana, Saul, Saul, buasa leleom muau. Alai di dokma isi doho Tuhan. Jadi di dokma Yesus doau naliliami susah maho menadahi tura-tura akahitir jala tarhalomong ibana madok dia ma bahenokku Tuhan dibangi roham hatani Tuhan itu ibana hehe maho bongoti mahutai disima pabuaun tuho si bahenomu ido sahana maju agak marporo ate alana marpungu hami panggulan nagok tiki di Bogor nak parisada ala hobi marede doau biasanya 5 do edde no edde hon tapi 15 jadi do makana lu bion ape molo inang padita resort 10 elu tong do suara nasongoni ba memang marasing-asing do col mamang ate ta memang da susadar do iba di suhat-suhat ni baon itap ni 5 do lagu HP 15 wedehon tabatulu teh hingga 10 teh tikini
ujungnya Marporo. Jadi mau lutung pe Marporo, sotung moru perbinegata mabigi jami tahun nanti amang dah, atong senyum maju hita. Barang pola di boto Tuhan itu na senyum hamuina ngamang ate. Anggau sepola binoto bidang pala masalah Aina penting kan mau mabigi hatari batai kon senyum dua teh. Itu dah daripada becut. Namusik. Si mokon namusik tong ate persoalan di. Ate. Ya, hamuna manami nami na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Dang apala maul hitam mulu ditaringoti hata manang guar si Saulus manang Paulus. Dang apala mau dirupaning pitor taboto do berita di songo dia. Ala juk do cerita ni si Saulus nagabi si Paulus Jepang di CCA cerdas cermat Alkitab. Dihorong dia betahui. Dihorong sekolah minggu, dihorong remaja, naposo bulung, ama, ina, lansia pesai tubuh do suku-sukun ditiki itu dia ma si Saulus mergetigo wargawi Paulus ngamur abi nggak sudah orang berturu sudah sonong berbeda malu disukun isi masih tuan isi Hawa hohom sudah sorry bo to manang isi tuan mulai dokor debata sona debata teh nama no padu debata ale malu ditika diga masih Saulus gabi si Paulus baraduri bak abi deru paling ala memang menarik do cerita nih si Saulus gabi Paulus gatigo waribana ala memang ada perubahan yang signifikan yang sangat signifikan bahkan betul-betul berubah berko kita mah sian na mangalili hala Kristen sian na basiak-siak hala Kristen saat tu nama monu hala Kristen dirubah debata dipaubah debata gabi apostel lima nah sian nama kasugui gowarni Kristen gowarni Yesus Kristus gabi makaholongi Yesus Kristus gabi bagian ni hala Kristen ibana bahkan dang holan bagian ni hala Kristen geria ada gabi na perjulu sian hala Kristen boy tabayak kon molo seorang si Paulus molo sadong si Saulus sia 20 pitu na di bibel tahun di pada na baru buku manang surat 10 tolu sian si Paulus do hampir setengah buah pikiranna buah ni haporsionna perbui ni haporsionna do mabentebal haporsion ni hala Kristen disadok portibion Paulus do jolma di hala Kristen geria ada jodoh hita hata ni si Paulus si gabi di hata ni ribata nasi nurak ni si apostel Paulus ini luar biasanya nah sian mangitopi manang memberantas hak Kristen perkembangan hak Kristen ujui laos ibana do musina bapungu-punguhon membangun hak Kristen ini menyemangati hak Kristen ini gabi tebba wawasan nang wacana ni halak Kristen na met haporsonna toho tutu na dokone apostel Paulus di patad dahod debata di patad dahod harajaon ni debata diajari si Paulus to ala memang disadari bana pajonai dang holan tu dirina ay Kristen hita dang holan tu diri tamang ido songon natu si Abraham ido pasu-pasu hasa gabi pasu-pasu hakaristino ni pesomonido dang holan tu diri tainang tutu memang personal do natu surgui pribadi do natu surgui alai saliling so saat do beda tu surgo harahot dong ammi ajari dong ammi unang itopi haporsioni dong atta ala ni parangetta ala ni pangalahota itu na menarik taringo tu si Saulus gabi Paulus jala hudok matuhi tamanginang
dopos ni rohaku tu Tuhani. Songon namar Tuhan ang naposan rohaku dicerita ni Apostol Paulus. Songon ni mana masanon nah tak adupi amanginang. Dia may ragam do cara ni dibata asa unang pabiyarhu unang pagangguhu na porsiai dihuaso ni dibata. Unang pagangguhu ita. Unang paraguraguhu ita, unang pabiyarhu, unang suku-sukun tohodo huaso ni di bataon. Tohodo noaing. Jangan pernah sangsikan Tuhan punya kuasa. Amin. Itu dah. Jangan pernah sangsikan kuasa Tuhan. Tungso di pasobu di batado na porsiai merdalan di nguluna. Daw. Saya tong do di panok no tu di bata di parrohon pribadi-pribadi hita. Marsa sahalak di parrohon ibana do. Nang pigudang nong korban tanda kutip nong korban alani Kristus. Di parrohon di bata do parngulota. Isa namang yutun Kristus. Dagudang do nong mati alani Kristus. Simonson Leman di hita halak Batak di sabula tarutungan at panulia teh mate di gabi di man mudar di nama teh namar tiri do gabi buni ni kuria martiri bana gudang do halak na di babiar-biar itu makana mulate mah di pemerintah tanuai ngamulai terida toleransi ya nggak mulai tarida anggo naju na broma jodoh kono ku hola na meber di peber do hitala Kristeni bahkan adong do kesaksian di ruasta dan boi bana nek pangkat alaso ditadikon Kristeni adong manang nabiga mungkin di hitahon adong doi ido sudah tiba nek pangkat di pamarentanon adong utade mangulu de berak ya sudah tibana jala adong do huria holana dipalak don suguru hani halakan holana dipalak do asa amak kamu dia enak itu pergumulan do nagabe Kristeno namangina itu makana mulu hita gabe halak Kristen molo so bergumul dang sikop do beha Kristeno ni ikun bergumul do halak Kristen alena hudok nakin bahwa pos nirohaku di dibata nah tapi gudang pergumulan di halak Kristen ala memang saat tua digap ya manginang bako sifat karakter naso makalomohon ni halak Kristeni saya dong dope satu tikyong nang di Maranatha nope satu nama Maranatha saya jupang deh adong dope saya adong do halak naso nama kasugun hita halak Kristen ala di panok note di bata deh mulu tumpi gudang pergumulata di dongado do hita odo pos ni rohaku si Paulus nama ngelili pangalili nah aturan atu Damaskus ibadah dengan tujuan untuk menghancurkan orang Kristen untuk menarik semua ke Yerusalem orang-orang yang mengakui Kristus menjadi tawanan mereka nang di Rasida marhiti adat manang di Yahudi ale justru ibana dua manginang dipakai di bata ini itu makana mola dong atta nasongon nasing pabeber terus akahalakan dong attair paning tanyakon beta tung gabi dong atte haduan molo tung piadong nama ben hocep rohana mang tanyakon haduan ati nagabi besanmu manang si tuan anakmu ati nang molo dong nama ben hocep macet orang kudu bini bohno buasa seolah namang mambenah deh ya aduh dipijam sanggul dua dasar bulak nunggu sedek suguruha tanyakon ati beha
paruman ni isi madu konon edam nama benaci rohami damar dongam ma songo dia hita mangulosi alur pacupang madiadat neng mangulosi may tahapi saya syukur aku menginon nah musik kan ko benod do hata-hata nate ate emang papahan itu deh dia itu mungkin setabi nang pedak kuboto upasa lo bapak satu ulos ale mulu huboto songon tulang mandang hula-hula neng maka satu ulos huapil di tulu minggu beko kamu nah tapi piut dia gitu jadi apa yang mikir rupanya jadi alot tai boy haduan gabi dongata itu makana unang marnamotok hita unang pasohamu tangi-angi maneakon Tuhan mendengar hamu nama-nami nanami memang dangadong naso terpatupa di bata Paulus nanggabi pangalili ditarik dibawa jadi manang AHP di bagasan perdalanan ulut tak naso mungkini di bagasan Kristus di dalam Kristus semua bisa karena di dalam Kristus tidak ada yang mustahil itu molo pos rohata ale molo pos rohata las hahai ngolbe di bahini molo gabi pos rohata di bata songo dia mahitan wain Kristenon Apostol Paulus pajuk pangibana do di bata maneng Kristus berubah ada perubahan kepada yang baik 180 derajat ninda rupanya di bahini songo dia do asa boy hita berubah tunadinggan ikon pajuk pangdo Kristus do hita songon siapa luson urok matu hita mang dan sudi dus di bahit di bata dalan nak manang carana lau pajuk pangdo di bata dan dus molo Apostol Paulus di sisi langsung songon urok makin Saul buasa leliom wow ra dihita na disonon dakya dope mengalami dakya de au sadiri hudok matu hamu ngepet di tau dakya di doko tuhani Kris penduli wasa titik-titik ingatong kan dakya dan pola menek rohat tadi sih alabwa ragam do carane di bata mamakulingi hita di parsahito pe hudok matu hita na dipakulingi di bata do hita di sini ditiki manaon hapur suhu pe hita manang pergumulan na sedang dipakulingi di bata do hita di sini ditiki adong persoalata na sedang dipakulingi di bata do hita di sini amang sebalik namun saya ditiki sonang perohata ditiki marutung hita ditiki gudang pangomota ditiki gudang dongata ingok ma na dipakulingi di bata do hita di sini jadi di ragam situasi na bulas do di bata mama kulingi jolmai unang tadokon dang songo si Paulus jauh unang tadok songo ni urok matu hita di gereja upi rotu gereja upi hita neng marhua do neng pajupang do di bata alai di perjupangan songon Apostol Pauluson manang ditiki si Saulus adong manian perubahan molo pajupang dohot Tuhani hidup gumuli jami tahun na budari hidup teh buasa mahalak saya gir manangi-nangi rupaning duki saya ditangiuh natai rotu gereja ringkas buasa dang pola dong dope perubahan ay ternyata holan pajupang buti do HP dah ya do hita pajupang do todong ta di pesta disukun kan somoni do halak bata kate mulu teh bebu amang tu inata pajupang nakibah tu halak laik ina apalai boto inata oh iya dong jadi ahmah hatamuna dang dong lah songo di kumarang aha iya dong bah mubereng lai asik mak kata tai lah so dileko hebeng na manang pasisi karep na ongkos na oh no hibat doon na ale mulu pajupang nakibah do laik na mangalap ibotona pajupang do laik ise sian oh iya dong ini tong dicueki deh
Ada asing maju konteks na maju tadi. Pajupang pehita mang ikon na bermakna do parjupangani. Molo pajupang holan say hello do. Hona sonari kan ngawi masih jalangan ate. Angguna julu kan sonon kadang bertubuk kan begitu. Anggo sonari kan ngawi masih jalangan. Makin hami padahal do masih jalangan do. Tabunay ba hangat parsaurani. Alay ulok matuhita parjupang ape pajupang pehita do Tuhani manang tu manang isi molo so adong pakkatayon dang adong kurang do gunani ikon nabulas duhita makkatatay songon apostel mana si Sauluson isi do Tuhan toddi do mangajari ibana makkatahuni manginang ay suguro rohana tu Jesus ra di boto ibana do Tuhan Jesus na Tuhan itu Jesus alai ditiki di sisi Jesus ibana di sisi Tuhan ibana Saul puasa leleong wow tersonggot ibana alamar dengan silam Jesus naroi isi do Tuhan holani do percupangani daung alai di dok Jesus do dia lusima Jesus do wow na nililiammi bahkan darong tanda kurung di sini dokon susah maho manadahi tura-tura ini adalah seperti upamane manang upasa gambaran ni halak jahudi dohon namar lapatan susah doho molo dialoho na gumogo siako Jesus may susah doho uloi itu lapatan na di bahani dokon akahitin may ibana may do ibana museng atong dia ma bahinok ku Tuhan dibangi duruham. Ini perunungan bagi kita amanginang. Jut hita di bagasan ngolutan amar Tuhanon jarang hiad do hita mungkin mandokon mapatupok ku Tuhan tuho. Dia mabahenok ku Tuhan tuho. Jut hita mandokon Tuhan ngahubay songonon. Atar maul do hita manuku Tuhani mabahenok ku tuho Tuhan. Songon edde nomor 724. Ate 724 hola 2 ayat disingkat hiad di lagu tradisi ni halak Afrika di Afrika Selatan di dok songonon na diterjemahkan ate namar porodo bah Adonai hubain Tuhan Adonai hubain Tuhan Adonai hubain Tuhan Adonai hubain Tuhan beta nasalon natabay ni di parjupangani adong suku-suku ni si apostol manang si Saulus atong dia mabahenok ku Tuhan di pagi duruham suku-suku na bagas doy dihita manginang halak na mangul di bagasan Quasimodo geneti songon poso-poso na uasan di susunatama dia selalu ingin Tuhan tahu dia selalu ingin apa yang dia tahu dari Tuhan ahado nanang hubay tuho Tuhan dibangi duruham dia selalu menanyakan itu kepada Tuhan dakya di dokon hakana songon na mangulu di bagasan Quasimodo geneti nunga hubayan songonon Tuhan paling ahado nang hubay Tuhan sedia mai dan sedia martibakon pasu-pasu martibakon burjum tuaw di bahani amanginang di bagasan minggu Quasimodo geneti tayong ma asa songon poso-poso hita na uasan di susunatama basudido hita mar poso-poso ate hea mar poso-poso ate do di seorang poso-poso dile kamu air putih do dile teh susu asi susu formula dak ya di leon do seorang dile air putih ina doda ayah dong ala dile no susu na tama wah terpuas may bana saunido gobaran ni halak amanginang nah nuaing out sugari tasukud di bata ahado naneng hubay tuho Tuhan
Soalnya do kondisi Pauluson, dia mambahenoku Tuhan, dibangi duruham. Halus ni Yesus, tu si Saulus, hehe mahu, bongoti mahutai, disima pabuaku tu nas tuho si bahenomu. Kita punya tugas. Adong do ulot tadi lo debata di bahini akan mengalului Jehovah unang holan pasu-pasu nanata jalahi alayaha do naneng tapatu di bagasan nguluton asa tarpasu-pasu hita ima halak na berubah molo nong pajupang do debata ale molo holan pajupang butido dang adong manangah kesan pesan badang adong be kurang do pakorhonna paling pajupang do tutuhani pajupang di dulu pajupang di gereja ada ko Tuhani dang adong bahasa dang adong sukun tuhatai amanginang napa sebelum do remaja ahado nanaing hubait Tuhan martanyang maita ali Tuhan di bata mola tema di pasat rohanami ala di doko partikia di hami amang marsaur hami di bagas coromon pajupang doho pajupang musidut akadongan nami neng mamuji hodo Tuhan hami irubana wedeho kami ede puji-pujian nalo pasang ngapoko asa taruli gogo hami marhiti puji-pujian ini Tuhan gabi huboto hami madian neng simpatu paun nami tada si toko hami tada naporsia hami diho dibahani Tuhan ajari urupi pargugui hami asa sadok perdalanan yang lunami manangahapi lo meniroham jalapahingot hami pakulingi hami dokon tu hami dia do nanain si bahenon nami nabui pasonakon roham tabbani nong hubai kami i Tuhan tuho atong urupi mahami ruasmon Tuhan ruas ni hake bibeci buburon nama gurang satu nama tua homa nama dongan nasida pargugui nasida Tuhan terlumubi akan tua-tua asa di memehon akan adinggan di patadahon tu anak konai ise ho jala songo dia ho maradupon parngulun nasida aliamang gudang akan aku pikiri hami akar ruas mena di bagasan persahiton Febio si manjuntak inang si tinjak buru si tumpul inang tambunan buru siahan amang gundo Theodora Zevanya buru siat utasuit Marcelo Klos utasuit amang gimanurung Verlita Stefani buru Harianja inang Panjaitan buru Huta Barat inang Kelvin manurung buru si Hombing rak adong dupe kadongan namin na setar surat di son alani parsahiton kali pamatangna ali amang di tangyangon hubak kami matu ada pamusudi dang adong masa tepatu paho tarbeko do lomoroham di bahini halamohon matanyang nami pasu nasida pamatangna todina marhiti nama pasahaton hai pason di nasida asa marhai pason nasida Tuhan songo kami na marhai pason di bagasan bason asa tubuh musesihol ni roh nasida lau pajupang dohot ho marsaur hami di bagas jorom jala urupi hami dia kaulon nami bi asa terbaik kami Tuhan mabain las rohanya kadongan nami terlumubi maalas roham pasu-pasu tupahi akan nanulan di tangan nami jala ajari hami Tuhan asa terbaik kami saluna kobar tulo muni roham pasu-pasu kaya nokommu natarpai maima di rokap di persikolahan nadingkan do di aka sihol ni roha di aka yanakon huriamon Tuhan asa tarbain nasida Tuhan mamuji ho do dinggan pasu-pasu aka ruas muna di bagasan tarpai mama neng majalo pasu-pasu parbugason ima David Jacob Maruli Hutapea dohot Gaby Grace Gabi burusi bulun ongun friend Riser silalahi dohot Dewi Ruth Damayanti buru pangaribuan Doni nenggolan dohot Maria Magdalena Kristina buru manik ali Tuhan pasu-pasu nasida para di rohana sida sa gabi ama ina na burju nasida Tuhan
gabi suami istri na di pasu-pasu las rohana sida penuh dengan kebahagiaan. Dileko akana dihasi holi nasida Tuhan ditikina dung di jalon nasida pasu-pasu pabagas soni gabi tubuh marohana sida Tuhan lau mamuji pasangapoko dia kana soda putan rokap dope nasa toktong ditanyakan akan itu Tuhan Tuhan ali amang uatung pasahat marokap aisyah koro rokap nadinggan di baheni disadatiki marlas roha makan itu tua manjakon todong naik baru neng manopot manang neng ditopot naneng todong naik Tuhan gabi keluarga gabi besan alani enakon nong daputan rokap ali amang saat di homang ulunami pasu-pasu riam saminggon dia ke ulun paku basyonna pasu-pasu nang pesta parhihion sikula minggu sadarion asat gabi enakon naburju Tuhan enakon na mekabiariho yang nakon nabisu napistar membenlas rohan naturasna membenlas rohannya kadonganna tarlumubi membenlas roham tumbuh kembang ni akay nakon nami hupasatami Tuhan Tuhan asa magudang manasida di bagasan asin roham cala di paradeho masa depan nadinggan tu akay nakon nami las marhanami payudi toko mamujiho atong sisa dosa nami amang asiruham di bagasan Yesus Kristus jalo matanyang nami amin. Mari demahita los tapasahat mapiliata. Yesus maringan dia.
lehon ayat 2 Laos Jongjong Mahita. Yesus marinan dia nunga sayu sami Bandung dan lain Yesus marinan dia Yesus marinan dia Yesus marinan dia Tatanya kon mapiliata martanya kita ali di batama nami na di Banua Gijang hodo harorowan ni saluhut selehon-lehon nadinggan doh nasa ulibasa na mauliutus hupasata mi masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho sa jalo may gabi wap na hucus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajom rito ngatongan ni huriam dohot di Portibion buhay marohan nami marhiti-hiti toddim asalam hutadahami gurang ni sinon lehon mituhami asalam girgir hemadok mauliati tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami amin. Aliyama namin na di Banua Gijang, say pinorbadia maguwarmo, say ro maharajonmo, say saut malomo ni roham di Banua Tungaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sa daron hanguluan siya pari, si sama dosa nami, songon panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho, di sodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asi marohana midaho, di dopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Jangan benar-benar tinggal Homma Hitam. Anu-anu lang.
di bagasan pinangido tu akan bapak aset termula kita mang nengadong kegiatan di sekolah minggu tak akan parkir di bagasan di gudul di gereja mau lihat ya